Europe Échec a été invité récemment, donc au mois de mars, par l'Académie arménienne des échecs et son président, M. Sumbat Poutian. Et c'est vrai que nous avions entendu parler de cette expérience en Arménie qui est unique puisque le jeu d'échecs est obligatoire à l'école depuis 2 ans. Et nous avons été absolument ébahis par la réalisation de M. le Poutian et y compris des autorités arméniennes qui ont permis que ce projet se fasse. Donc nous sommes allés voir autour de Yerevan, qui est la capitale, avec ce petit pays de 29 000 km² qui est entouré par l'Iran, la Turquie, la Géorgie, l'Azerbaïdjan et qui a 3 millions d'habitants. Eh bien l'Arménie a décidé de tout miser sur la matière grise. Et les échecs, eh bien aujourd'hui sont à l'école et c'est ce que nous allons vous présenter dans ce reportage assez étonnant sur ce qui se passe dans cette petite république du Caucase. Nous sommes reçus par le président de l'Académie arménienne des échecs et en même temps c'est l'ancien champion olympique des échecs et le vice-président de la Fédération arménienne des échecs, Sumbat Poutian. Իհարկե շախմատի շուրջ ակադեմիայի կառուցման շուրջ բավականին վաղուց է եղել մտորումները դեռ 94 թվականից քննարկվում էր այդ հարցը, բայց ակադեմիայի գործունեությունը սկսվեց միայն 2001 թվականի վերջերին, ավելի շուտ 2002 թվականին։ Շախմատը ընդգրկվել է կրթական համակարգ դպրոցներ 2011 թվականից, արդեն 2 տարի է։ Ինչու է ընդգրկվել, իհարկե մենք մինչև այդ նախապատրաստական բավական երկար աշխատանք կատարել, մոտավորապես 8 տարի գնում էր այդ նախապատրաստական աշխատանքները եւ միայն 11 թվականին մենք կարողացանք ընդգրկել։ Ինչու մենք մտածեցինք, որ շախմատը օգտակար կարող է լինի երեխաներին։ Շախմատը այն խաղն է, որը ինքը հետաքրքիր է եւ արդար խաղ է։ Երեխան փոքր տարիքից սովորում է արդար հաղթել եւ պարտվել։ Երկրորդը շախմատը հնարավորություն է տալիս երեխային կենտրոնանալ։ Ինքը կարողանում է իր միտքը կենտրոնացնել ինչ-որ մի դաշտում։ Շախմատը տալիս է տրամաբանության համար բավականին լավ հնարավորություններ։ Իսկ ամենակարևորը ստեղծագործություն եւ կենտրոնացում։ Իհարկե այն տեսակով, ինչպես որ Հայաստանում է, շախմատը ընդգրկված է որպես լիարժեք առարկա եւ հանրապետության բոլոր դպրոցներում անցնում են շախմատը, այսպես իհարկե որևէ աշխարհում որևէ մի երկրում չկա, թեև շատ երկրներ հետաքրվում են, շատ խոշոր լրատվական ընկերություններ գալիս են Հայաստան եւ փորձում են հասկանալ եւ ընկալել շախմատի դերը կրթական համակարգում։ Հուսով եմ, որ մոտ ժամանակներում կլինեն երկրներ, որոնք կարողանան նույնպես ընդգրկել շախմատ առարկան իրենց կրթական համակարգում։ Իհարկե բոլոր Les échecs sont une discipline obligatoire dans toutes les écoles. Il y a 1500 écoles en Arménie et cette année, en Haut-Karabakh a intégré ce programme également. Donc 1500 écoles, ce qui signifie qu'il faut à peu près 2000 professeurs capables d'enseigner aux enfants dans les écoles la matière. Et à ce stade, nous avons 1900 professeurs donc capables d'enseigner à 90 000 enfants dans le pays qui intègrent aujourd'hui ce parcours. Les échecs sont enseignés dans les classes de primaire, donc CE1, CE2. Et donc les enfants sont très réceptifs à cette démarche, sont parfaitement joyeux. C'est comme un jeu au milieu des cours et en même temps ça leur permet quand même de développer la créativité et les apprendre à se discipliner et intégrer d'autres matières, absorber d'autres enseignements. Quelle est la forme aujourd'hui de la collaboration entre l'éducation et l'Académie des échecs?
L'académie prend en charge les enfants qui ont été déjà initiés aux échecs, qui s'intéressent en tant que discipline d'une manière un peu plus approfondie. Donc l'intérêt envers les échecs est très grandissant puisque tous les enfants sont initiés et ce qui nécessite une présence parascolaire dans toutes les villes du pays ainsi que dans beaucoup de villages. Par exemple, aujourd'hui, en dehors de l'Académie des échecs qui se trouve à Erevan, il y a 47 branches qui représentent l'Académie des échecs dans tout le pays. Ce qui signifie que aujourd'hui, on est à un stade où l'intérêt envers les échecs étant de plus en plus grandissant, on est toujours dans la recherche d'ouverture de nouvelles branches et celles qui existent s'agrandissent puisque les capacités d'accueil sont bien inférieures par rapport à la demande. Pensez-vous que le succès de l'équipe d'Arménie ces dernières années aux Olympiades de Dresde, d'Istanbul, de Turin et aux championnats du monde en Chine soit le résultat de cette politique de détection de talent? Les victoires de ces dernières années sont surprenantes et même pour nous, sont très surprenantes. Mais je pense que ce qui est important aujourd'hui, c'est l'atmosphère autour des échecs qui est créée au-delà de mon intervention par la présence, par la présence et le soutien incomparable d'un président de fédération qui est lui-même président du pays, Serge Sarkissian. Cette atmosphère permet aussi un élan dans le monde des échecs envers cette matière dans les écoles et dans l'académie. Une animation d'équipe avec un général aux commandes qui a su créer cette envie, cette rage de victoire et qui lui-même est quelqu'un qui fait tout pour les échecs, dans le monde des échecs. Que pensez-vous de l'organisation conjointement avec Europe Échecs d'un événement annuel à Paris? Il est clair qu'une collaboration avec une revue aussi installée dans le monde des échecs avec autant d'influence et de crédibilité serait une excellente idée et serait pour le bien autant des échecs en Arménie que partout dans le monde. Donc nous sommes très honorés de pouvoir réfléchir à organiser ensemble un événement important conjointement avec Europe Échecs. C'est les demi-finales de championnat d'Arménie de différents âges, les enfants de 10, 12, 14, 16, 18 ans qui participent, qui ont été présélectionnés déjà dans les tournois de ville dans chaque section d'académie et qui, après ces demi-finales, vont pouvoir accéder aux finales et les gagnants de ces finales feront partie des futures équipes d'Arménie pour les Jeux dans les tournois internationaux.
կարոտից իմ սիրտը մոլորվել է արիան արի Ձունը սրտիս հալելա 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 խանդը հոգուս մարելա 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 Մարդիկ են, որոնք ուզում են դառնալ Ce sont des ուսուցիչներ personnes qui veulent devenir des professeurs de Իհարկե իրենք d'échecs. պետք է ունենան շախմատային որոշ որակավորում Il faut avoir quand même un passé dans les échecs. Այսօր 3 եւ այսօր 3 արդեն անցկացվել, այսօր նույնպես անցկացվելու է եւ 3-յան քննություն են տալու, որից հետո ով որ անցնում է նա կստանա այդ իրավունքը Donc սերսել։ on entre dans la préphase des examens de demain Այստեղ qui իհարկե vont գալիս են à l'issue donner un diplôme. գալիս են եւ շրջաններից հանրապետության, բայց գալիս են իրենք նախորդ պետք է ընտրված լինեն առումով իրենք շախմատային ինչպեսի C'est ունակություններ un ունեն։ CPS. Մոտավորապես այդպես կամ են ներկայացուցիչները այնտեղ արդեն Ce sont des personnes qui viennent de toutes les régions de l'Arménie et ce sont des personnes qui ont été déjà présélectionnées, qui ont déjà eu une approbation de ma part, etc. Regardez sur les cartes du 16e au 19e siècle qu'on a marqué le nom Arménie. C'est-à-dire malgré cela que l'Arménie n'existait pas, mais ce nom existait toujours sur les cartes. Menhir is like idol, like an idol. So after 5,000, 6,000 years old, they found during the invasion this stone, Urartian king, and he put this inscription. Ակադեմիան ուներ մի քանի ուղղություններ, առաջինը դա մասսայականություններ եւ լավագույն Le projet initial et la réalisation de la discipline obligatoire dans les écoles est liée aussi à la recherche des psychologues sur le comportement, la recherche comportementale des enfants. Cela continue et c'est un terrain très vaste, ce travail-là va continuer. Au-delà de ce travail, nous souhaitons que les hautes technologies puissent prendre plus d'importance dans ce développement et dans le développement des échecs partout dans le monde. Արևս կգա ու իր ջերմությամբ